Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты министрады миграцийы хъуыддӕгты фӕдыл хайад бӕрӕг кӕны йӕ 300 азы. Уыцы кадджын бӕрӕгбонмӕ Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрад бӕстонӕй цӕттӕ кӕнынц. Фӕсарӕйнаг гражданинты Уӕрӕсейы нысан кӕнын райдыдтой ивгъуыд ӕнусы. Нырыккон дуджы Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты министрады миграцийы хъуыддӕгты фӕдыл хайады кусджытӕ ӕнтыстджынӕй паддзахадон лӕггад кӕнынц. Ӕрӕджы Цӕгат Ирыстоны миграцийы хъуыддӕгты фӕдыл фӕзынд ног бирӕвӕрсыг центр. Кадджын уавӕр йӕ байгом кодта мидхъуыддӕгты министр Михаил Скоков. Ног центры фӕзынд сӕйраг аппарат. Уымӕй уӕлдай ма управлени цыппар дӕлхайады. Кӕд горӕты астӕу нӕй нӕ центр, стӕй гӕнӕн ис ӕмӕ цӕрджытӕ къуылымпыдзинад ӕййафдзысты, уӕддӕр ацы ног бӕстыхай ис нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм кусӕнгӕрзтӕ. Районты дӕр ис бирӕвӕрсыг центры дӕлхайӕдтӕ. Уым дӕр цӕрджытӕн сӕ хъуыддӕгты тыххӕй лӕггад кӕнынц. Уымӕй уӕлдай ма мидхъуыддӕгты министрады разамынды хъӕппӕрисӕй республикӕйы районты аразынц оперативон-профилактикон мадзӕлттӕ. Сӕ сӕйраг нысан ӕнӕзакъонӕй нӕ республикӕйы цы фӕсарӕйнаг гражданинтӕ ис, уыдоны раиртасын. Уыимӕ ма ӕнӕхъӕугӕ гӕххӕттытӕй чи кусы, уыдоны дӕр. Миграцийы хъуыддӕгты фӕдыл управленийы дыууӕ азы размӕ фӕзынд ветеранты организаци. Йӕ сӕйраг нысан – мидхъуыддӕгты министрады раздӕры кусджытӕн ӕххуыс кӕнын, уыимӕ ма материалон ӕгъдауӕй дӕр. Бӕрӕгбоны кадӕн Ӕрыдоны районы мидхъуыддӕгты министрады профилон хайады кусджытӕ ахӕм ӕххуыс ракодтой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеранӕн. Ӕрыдоны районы пъӕлицӕйы хайады хицау Цӕхойты Эдуарды номӕй 93-аздзыд Артаваз Нигасянӕн балӕвар кодтой паспорт. Уый райгуырд Арменийы. 17 азы йыл куы цыд, уӕд ӕм фӕсидтысты Сырх ӕфсадмӕ. Службӕ кодта Белоруссийы. Фӕстӕдӕр ӕй арвыстой Польшӕмӕ. Уым кадимӕ, намысимӕ рад хаста йӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн. Уымӕй ӕрӕййӕфта Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст дӕр. 1947 азы нӕлгоймаг ссыд Цӕгат Ирыстонмӕ. Ам фембӕлд йӕ фидӕны бинойнагимӕ. Сӕ хъысмӕт афтӕ рауад ӕмӕ афтыдысты Абхазмӕ цӕрынмӕ. Ныртӕккӕ Артаваз Нигасян цӕры Цӕгат Ирыстоны Ӕрыдоны районы. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеран ис Дыгуры районы сӕйраг рынчындоны. Пъӕлицӕйы майор Гӕуысты Фатимӕ ветеранӕн загъта стыр бузныг Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты йӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй. Бӕрӕгбоны агъоммӕ мӕ фӕнды раарфӕ кӕнын ме мкусджытӕн. Мӕ зӕрдӕ сын зӕгъы ӕнӕниздзинад. Сӕйрагдӕр та, цы бӕрнон хӕс сыл ӕвӕрд ис, уый ӕнтыстджынӕй куыд ӕххӕст кӕной, цӕрджытӕ сӕ разы куыд уой, афтӕ.